Kuolai. Puang perangi miala masena. Maturumo poda paporayanni. Kurondong ba'tu parentami. Pasomboanmo kamasokanammi. Namasussa massanna kamu mandatu Puang. Iake mondongi penangku, mitandai tu lalangku. Dadi palan arai Puang, tongku boko yolomi. Parinaiana Puang, ganti lindunganku, ganti ongan tontong sae lakona. O Puang perangi miala masena. Maturumo poda paporayanni. Kurondong ba'tu parentami. Pasomboanmo kamasokanammi. Iyo, bunga kadangki kikua salama' makaroen, salama' sitammu mali', siman sidumpa kaboro' lan te lu ba'ba madusen, tarampak mawai mata. Na ianto melo ke tapadarapa massola nasang, tapemelongi tu pa'dokota, tapadala katanan. Lako sangai lako majelis gereja tu bennattu la umpanate te kamenomban, kukua bersumanga'. Lako mintu' rapu sia ombongan sallo'na Puang, tau budanna Puang tu pakala ma'diren lan te makaroen totemo. Tapatu'tun lakomi Puang tu diona penanta sia tangnga'ta, tasiumpu' Puang lan te kamenomban pa'pakatana sara' mangngaro attu totemo. Tapudi Puang to tumampata, ke nalambi'ko sussa, da'mu ka'turannu. Ke nalambi'ko sussa, da'mu ka'turannu, tu'tun lakoko Yesu Puangmu. Tangnga' sa'bianganko lan kamasussanmu, la narondongko masena Puang. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Iatu pa'tunduanta bu'tu lu dio mai Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' dio mai mintu' to masallo' lako kamu sola nasang. Puang urrinding pala' to sae. Sia ullapu-lampu tarung biung sia baine kandu. Apa iatu lalanna to tang mekaaluk naempai. Iatu Puang, iamo datu matontongan sae lakona. Sia iatu kamambanna sia Sion. Ulina Puang lan kamasussanku. Nanni talinga sarro budangku. Nirinding pala'na dio mai ualingku. Patudumo tu lalan kuolai. O Puang, perangi miala masena. Patudumo pogau' paporaiammi. Mirondongna unturu' parentami. Passamboanmo kamasokanammi. La masussa masannang kamu mandatu Puang. Iake bonnongi penaangku, mitandai tu lalanku. Da mipalan ara'i Puang, tongku bokoi olomi. Parinayana Puang, pentilindunganku, pentiongan tontong sae lakona. La tabasa, la tarangi kadanna Puang lan te kamenombanta, dolo dio mai to melo tatukku palaku pa'tunduan lan passambayang, tamassambayang. Lan te lu ba'ba makaraeng totemo Puang, tukkukan te kami taummi tu ma'dioren. Tontong malaku sia meta'da mati' kalemi, umpalaku pa'tunduan sia pa'pakananna tu inang kipatongan kumua bu'tu lu dio manna mai kalemi. Tontongkan malaku sia meta'da mati' kalemi kumua dennopa mi tontong umbengkan tu diona kamatotoran, la'biraka kasanginan lako anak-anak ampo sisola mintu' rapu kumua natontong matoto' sia tontong sangina sola nasangi, la unnangkaranni tu diona sara' lan te attu totemo. Kiparandanganni lan umbasai sia la urrangi kadammi. Dennopa Puang, inde kadammi tu la kibasa sia la kirangi, la tontong mendadi pa'pakatana, pa'pakilala lako kaleki, untingayoi te a'gan mabanda' tu marassan kitingayo, la'biraka te mai anak-anak. Mangandokan, o Puang, kumua kuasa Penaa Masallo'mi tu la tontong ussisolangkanni lan umbasai te diona kadammi, dennopa kima'din la umbasai la'biraka te taummi tu la umparampoi te kadammi, dennopa nama'din umparampo marampa'i, natontong mendadi pa'pakatana pa'pakananna lako rapu masussa sia kami sola nasang. Te mai taummi tu sakka'mo la umperangi kadammi, o Puang, tontongkomi umbungka'i tu diona tangnga'na, la'biraka penaanna, anna ma'din untarima marampa'i te diona kadammi, natontong umposulei sia umpebeai lan katuoan tu mikamaseanni. O Puang, perangikan te rampo massambayang. Ma'tete lan Anak tungga'mi Yesu Kristus, kimassambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. Kejadian pasala' 28, angka ma'pe-10 sae lako angka 17. Pa'basan sangmai. Kejadian pasal 28 ayat 10 sampai ayatnya yang ke-17. Mimpi Yakub di Betel. Maka Yakub berangkat dari Bersyeba dan pergi ke Haran. Ia sampai di suatu tempat dan bermalam di situ, karena matahari telah terbenam. Dan engkau akan mengembang ke sebelah timur, barat, utara, dan selatan, dan olehmu serta keturunanmu, semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Sesungguhnya Aku menyertai engkau, dan Aku akan melindungi engkau ke mana pun engkau pergi, dan Aku akan membawa engkau kembali ke negeri ini, sebab Aku tidak akan meninggalkan engkau, melainkan tetap melakukan apa yang Kujanjikan kepadamu. Ia takut dan berkata, "Alangkah dahsyatnya tempat ini! Ini tidak lain dari rumah Allah. Ini pintu gerbang surga." Demikian firman Tuhan yang boleh diperdengarkan di tengah-tengah ibadah kita sore hari ini. Pesan ini mencoba memberi pengajaran dan tuntunan kepada setiap orang dalam hidupnya agar bisa bersikap lebih dewasa, bisa lebih kuat, dan berani dalam menghadapi kenyataan hidup yang terjadi. Ia umba nakua anna iatu simisa'-misa' tau bisa la semakin dewasa, battuananna kumua iatu apa dadi tae' na la dipallaian. Tetapi kita harus menghadapinya. La tatingoi, la taolai. Apa yang terjadi, kita harus hadapi. Tae' na dikua kumua belanna dadimo susite, la kupallaianmo. Menjalani hidup di dunia ini adalah sebuah situasi yang mau tidak mau otomatis menghantar kita dalam sebuah perjalanan panjang yang di dalamnya akan senantiasa diwarnai dengan berbagai macam masalah dan tantangan. Berani menghadapi tantangan hidup sebagai resikonya. Berani hidup, baraniki' tuo, berarti kita harus berani menghadapi tantangan hidup sebagai resikonya. Baraniki' tuo, battuananna kumua la baraniki' untingayoi tu ma'rupa-rupa a'gan dadi lan katuoanta. Ya, idealnya seperti itu. Namun, kenyataan yang terjadi atau, ya, kenyataan sering berbicara lain. Terkadang kita hanya mau menjalani bagian hidup yang enak-enak saja. Sepertinya selalu mengharapkan yang namanya kebahagiaan atau sukacita terjadi dalam hidup kita. Iamoto na biasa miki' tiramban ke ba'tu dadimi tu mai kamabandaran ba'tu kamaparrisan. Karena kita, ya, iatu didaka'na susito kumua ia manna tu la umpabu'tu kamasannangan lako kaleta. Kita tidak siap untuk menghadapi kenyataan hidup yang membuat kita sakit. Den tu tau ia manna tandai garaga masalah. Tetapi ianna denmo tu tang melo-melona, ma'dondomo. Biasa dikua lempar batu sembunyi tangan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita malah sering menghindar kalau sudah melihat adanya gejala yang bakal muncul sebagai akibat dari perbuatan kita. Kita lari dan tidak bertanggung jawab. Yakub dengan sengaja telah melanggar kebiasaan yang sudah berlaku umum di kalangan orang-orang Israel. Ia secara sadar telah memperdaya ayahnya. Tang pabela dikka' tu ambe'na, sia Tang pakullemo belanna lanmo a'gan kamatuan. Ya, Yakub juga mencari kesempatan untuk melakukan sesuatu. Jadi daka' lalan, daka' cara, umba la nakua na bisa unnalai tu sitonganna kumua apanna ia kakanna. Ia hanya berpikir agar bagaimana sesegera mungkin ia bisa menjauh dari hadapan kakaknya. Serta dinginnya malam yang mencekam membuat Yakub letih, tak tertahankan, dan akhirnya Yakub tertidur pulas. Tuhan memperlihatkan sisi kehidupan yang sering diabaikan oleh manusia. Ya, dalam situasi yang tidak berdaya, dalam situasi Yakub yang tidak berdaya itulah Tuhan memperlihatkan sisi kehidupan yang sering diabaikan oleh manusia. Dia mengatakan bahwa Yakub melihat di bumi ada didirikan sebuah tangga yang ujungnya sampai ke langit. Den opa tatontong untiro malesoi lan mata kapatongananta tu diona kama'bereanna Puang Matua lan te a'gan tu marassan dadi lan te inan. Mangkamo naolai keluarga sae lako totemo sia lan kapatonganan lako kalena, inang tontong nakatongananni kumua inang tontong ma'dioren tu Puang Matua ussisolanni umpamatoto'i. Tenmo to tu tang ma'diorennapa la tontong matoto' massola nassangi, la umpatarru'i unnangkaranni te sara' lan te inan, kumua den opa ke napoelo'i Puang tiparandukna sae lako ma'kaupuranna, la tontong tatiro malesso tu diona pa'tunduanna Puang Matua, to kumua ia tontong untundui mintu' rapu, mintu' tau tu unnala katanan lan te palumpunan batang rabuk. Den opa nalan mai te sara' iate sanganna Puang dipudi sia dipakala'bi'. Tontongkomi matoto' lan kapatonganan lako Puang, belanna ia tontong ussisolangkomi. Moi apa tu urrondongiko, Puang urrondongna, naonganniko mamasena, Puang urrondongko, Puang urrondongko, la mangkana, la masussa. Ia urrondongko, Puang urrondongko. Tena temme'ko mabanda'na, Puang urrondongko. Pitu raka tu mapatunna, Puang urrondongko, Puang urrondongko, la mangkana, la masussa. Ia urrondongko, Puang urrondongko. Sia kesempatan tu keluarga umparampo pudian pa'pamatoto' sia pa'pakananna. Dalam Yesus, rasa tu pun dapat menghiburku. Yesus sia ba'ilukku. La kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Kalau kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kalau kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Kalau kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Sengsaraku, Engkau yang menghitung, air mataku Kau tampung dalam kirbat-Mu. Ya Tuhan, Kau tahu hatiku yang hancur, namun ku percaya. Musuhku akan mundur waktu ku berseru. Ku yakin Tuhan di pihakku. Dalam janji-Mu hatiku percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan. kataku, Kau tampung dalam khidmat-Mu. Ya Tuhan, Kau tahu hatiku yang hancur, namun ku percaya musuhku akan mundur waktu ku berseru. Ku yakin Tuhan di pihakku. Dalam janji-Mu hatiku percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan. Musuhku akan mundur waktu ku berseru. Ku yakin Tuhan di pihakku. Dalam janji-Mu hatiku percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan. Dalam janji-Mu hatiku percaya, tangan kanan-Mu memberi kemenangan. Tangan kanan-Mu memberi kemenangan. Ta mentama pangimbo samalele, ta massambayang. Puang masokan liu kaboro' lan kadatuan suruga, lan mai te kamenomban pa'pakatana sitetena sara' mangngaro attu totemo, tontong mangkan rampo tukku ussa'bu' sanga madatummi. Mati' kalemi tontong kikanassai kumua belanna pa'tunduanmi angki ma'din umpogaukanni. Kiparampo te mai pudi-pudiangki, tanda kapengkaolangki mati' olomi. Naparampo te mai mintu' rapu, anak-anak ampo, tu pa'pakatana, la'bi lako Puang pudianna tu mendadi kamatotoran lako batang dikalena. Tontongmokomi umpamatoto'i te anak-anak ampo sia mintu' rapu, o Puang, umpatarru'i te diona sara' lan te lu ba'ba iate. Ondonganna sara' mangngaro attu totemo. Dennopa nama'din te mintu' anak-anak ampo umpana'ta'i lan pa'kaboro' lako te torroan to matuanna, lako te torroan ambe' indo' tu mangka mikamaseanni. La umpogaukanni tu sara' iate lan kamengkaolan mati' kalemi. Lan te kamenomban, o Puang, mangka kirangi sangtan kadammi lan mai sura' madatummi. Dennopa Puang, anna ullendu'i te kadammi, la tontong batta' te anak-anak ampo sia rapu sia kami sola nasang, la untingayoi te a'gan tu marassan dadi. Tang la kipallaian diona te a'gan kamabandaran iate, apa la tontong kitingayo lan kapatonganan mati' kalemi kumua, inang tontongkomi ma'dioren ussisolanni te keluarga, ussisolangkan sola nasang. Iaka te mai ampo tu tang ma'diorenpa, kipangandoan, o Puang, kumua kamu la tontong la umbungkaranni attu, umbenni lalan, dennopa attu tu narencana ke mipoelo'i, anna ma'din rampo tama te inan. La tontong unnangkaranni sia situlak lan pangando, la'biraka umpana'ta'i, posare te mai sara', sitetena te pa'umpunan batang rabukna te torroan to matuangki. Tenmoto Puang tontong kipangandoan te mai mintu' taummi, tu unnala katanan, lai te mai torroan pekamberan, pekainjoran, torroan to mangura, torroan to ma'kamaya, to ma'parenta, sia mintu' taummi tu la unnala katanan. Tontong bangkan mangando, o Puang, kumua mitontong benni kamatotoran sia kamalaga-lagaran massola nasangi, la'biraka kasanginan, mitontong umpasitaranakanni, anna tontong bang matoto' sangina la umpatarru'i, unnangkaranni te sara' lan te inan. Peranginokan te rampo massambayang. Ma'tete lan Anak Tungga'Mi Yesu Kristu, iamo Puang sia Juru Salama'ki, tu mangka unnada'ikan massambayang susitu nakua: O Ambe'ki dao suruga, kipalaku mipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei sala budangki, susi kami garri' salana tu kasalan lako kaleki. Sia da' nurangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Katuoanta tolino undapa tu rusakna, apa mamasena Puang, payan lan kapi'tukan, moi natang payanmo langi', kambang, apa dao lendu' lalanna, tindak sariranna Puang, tindak sariranna Puang, pangallu' matoto'na, ussanggai uran kamban, parang lan kamasusan. Kombongan sallo'na Puang, mona buda tu russa' dadi lan te katuoanta, apa la tontong tapatongan takanasai kumua, mamasena Puang tontong napapayan lan kapi'tukanta. Patu'tundi lako Puang tu diona penaammi, mitarima passakke dio mai oloNa. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatinennaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindo masokanNa sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanNa sia umpasiriakomi kamarampasan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Oh, Mang Popo. Iya, inde den lelang natura napasadia keluarga. Iate la tama jemaat. 200 pissan, 200 pissan, penduan, pentallun. La mindanna le? Iya, Papa Susi. Iya, kurre sumanga' napersembahkan tama sule. Iate lalu lako paamberan PKB. 150 pissan, penduan, pentallun. Pak Pendeta Yunus Nanti. Oh iya, napersembahkan tama sule, kurre sumanga'. Iate la lu lako Pa'indoran, PWGT. 101, 201, penduan, pentallun. Mama Ipang, Nene' Mindar sama. Iya, Mama Ipang. Iya, kurre sumanga', na persembahkan tama sule. Iya, iate la lu lako To Mangura, PPGT. Tama 101, penduan, pentallun. Oh iya, maksudnya tadi itu ina. Iate la lu lako anak-anakta sekolah minggu. 101. 101. Penduan, pentallun. Oh, Mama Upi. Iya. Kurre sumanga', na persembahkan tama sule. Lako pole jemaat. 51. 201 pole damai. 201. Penduan, pentallun. Damai. Apeng, Apeng. Anu, tambahi anu. Awi, salah joko. Itu lagi, Om. Dia mau dibagi ya, kata apa? Oh, itu deh. Oh, dia, pindah ke. Ta tole marippi sola nasang. Belanna mamasena Puang napakala te rapu tallangta menjalankan masussa, umpasakka'i tu la napasakka lamma'na batang kaleta. Ta marippi sattu. Ta massambayang. Midaranaikan angki matoto' sia patta'. Tang misa'biangankan angki tontong ma'rannuanan mati' kalemi. Belanna kuasa kamala'birammi. Tontong parrang narangikan, sia umpamisa' penaakan sola nasang, untingayoi te magasanna pa'di'. Situmangkamo kirangi, ullendu'i kadammi, umpamatoto' rannu sia kapatonganangki. Kurre sumanga'. Mipassakkei tu taummi, tu mangka umpa'peambaranni, anna tontong siria kamarampasan, ullingkanni tu katuoan sia umpatarru'i tu sulean passanan tengko lan te kombongan sia lan taran dapo'. Passakkei sola mintu' sangsitoen matutena penatua sidiaken. Namakaritutu patarru'i tu pa'kamayan lan te inan iate. Lan te attu totemo mipapakala menjalankan kamasussan te mai rapu tallangki. Mendadi sarua rongko' lako kami ullendu'i kande sia uai tu sakka' maju tingayoki napasadiangkan. Kurre sumanga' Puang. Mipassakkekan la untarimai, namatoto' sia tontong batta' kapatonganangki. Tutun umpassarei te mintu' aganki tama lima kuasammi. Jadi pala'kan sitarru'na lan te katuoan ondonganna lan te sara' sara pupu'na nadadi situru' pa'poraiammi. Ma'tete sia menggaronto' lan Puang Yesu Juru Salama'ki oto'na katuoangki. Kimassambayang, ungkurre sumanga' tu pa'kamaseammi pasundun lako kami. Haleluya. Amin. Ya, kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, Puang bersabda. Mengganggu.